السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ihi ad nexdem, mazal-aneɣ di temsirin n useggas wis rebɛa n ulmud alemmas neɣ السنة الرابعة متوسط. Ihi dagi asentel ad d-alseɣ tullist, mazal-aneɣ di tullist. Tullist i nxeddem s uzenziɣ asiwlay neɣ s le schéma narratif, حكاية، عن طريق مخطط السرد، normalement مخطط السرد ilaq ad s-qqaren s taɛrabt, neɣ le schéma narratif. Ihi nesɛa dagi fkan-aɣ-d azenziɣ asiwlay, atan uzenziɣ. Fkan-aɣ-d tagnit tamezwarut, hḍer-d anwa, anwa tusemma, anwa yellan di tullist-agi fac ad nehḍer. Ihi ad nehḍer ɣef yiwet, neɣ ad nini, ad neḥku, neɣ ad nales ɣef yiwet n twacult. Melmi, melmi teḍra? Deg useggas n 2008, 2008 n tidnini s tmaziɣt, d sin igiman d ṭam. Anda, anda teḍra, c'est-à-dire tullist-agi, di tmurt n Leqbayel, amek, amek tawacult tettidir di lehna d talwit, dagi, amek, dagi tawacult tettidir di lehna d talwit, di tegnit tamezwarut. Tura nekcem ɣer tegnit tis snat. Tagnit tis snat tbeddu s talalit n taluft, s talalit n taluft. Ihi, amek tebda tegnit tis snat-agi? Talalit n taluft, rewlen ɣer Fransa. Tawacult-agi rewlen ɣer Fransa. Dagi tebda, dagi bdan iɣeblan-nsen. Tidyanin, kran axxam. Wwḍen ɣer dinna, kran axxam. Argaz ixeddem ass d yiḍ, ur yeqḍiɛ ara. Ṛwan lḥif, aqcic yeḍfer yir iberdan. Ihi nesɛa dagini rebɛa tedyanin, neɣ ukkuẓ n tedyanin, ukkuẓ n tedyanin di tegnit tis snat. Nesɛa di tegnit tis snat, nesɛa daɣen ferru n taluft. Ihi dagi tebda, mi tefra taluft, surfet-iyi, argaz d tmeṭṭut-is uɣalen-d ɣer tmurt. Dagi, d tifrat i d-ufan akken aqcic ad yuɣal ad yeǧǧ yir iberdan-nni yeḍfer. U lḥif, lḥif ad kksen lḥif-nni deg wacu ttidiren. Dagini tagnit n taggara, mbeɛd argaz yuɣal ɣer uxeddim. Ihi argaz uɣal ɣer uxeddim. Tagnit n taggara, dagi fran akk iɣeblan-nsen. Ihi daymi neqqar tagnit tamezwarut akked tegnit n taggara neqqar temcabint. Dagi tawacult tettidir di lehna d talwit. Dagi daɣen argaz yuɣal ɣer uxeddim, ikfan iɣeblan-nni-nsen. Ihi dagi nekkini xedmeɣ-awen-t-id, ncallah d ayen ara wen-d-yasen, d ayen ara wen-d-yasen yeshel akken qqaren. Ihi dagi tagnit tmenna ad d-alseɣ tullist s uzenziɣ asiwlay. Nesɛa tullist, tullist tesɛa tagnit tamezwarut, tesɛa tagnit tis snat. Tagnit tamezwarut d ayen umi neqqar lmuqaddima, tis snat d ayen umi neqqar lɛerḍ, tagnit n taggara d ayen umi neqqar lxatima s taɛrabt. Ihi anwa ɣef wacu ad nehḍer? Melmi, melmi teḍra tedyant? Anda, anda, anwa amkan? Amek, amek, dagi kayfa, tagnit n tamezwarut, nenna-d tawacult tettidir di lehna d talwit. Tagnit tis snat, nesɛa talalit n taluft dagi mi ruḥen ɣer Fransa. Tidyanin, tidyanin, kran axxam, aqcic yeffeɣ iberdan, ṛwan lḥif ukelli. Ferru n taluft, mcawaren ad d-uɣalen ɣer tmurt. Argaz d tmeṭṭut-is mcawaren ad d-uɣalen ɣer tmurt. Tagnit n taggara, taluft tefra dayen, argaz yuɣal axeddim-is, c'est-à-dire yerra-d lwaḍɛ amek yella umezwaru-nni. Ihi dagini ad wen-d-xedmeɣ tullist-agi. Dagi deg useggas n sin igiman d ṭam neɣ 2008, tella yiwet n twacult i yettidiren deg yiwet n tmurt n Leqbayel. Argaz d anemhal, tameṭṭut-is tettṛebbi arraw-is, tameṭṭut-is tettṛebbi arraw-is, txeddem ccɣel-is deg uxxam. Ttidiren am nutni am lɣaci, di lehna d talwit. Ihi, ami d dagi d tagnit tamezwarut. Syagi ad tebdu tegnit tis snat. Yiwen wass, anemhal-agi yesɛa imdukal-is i iruḥen ɣer Fransa. Deg yiwen useggas bnan, deg yiwen useggas bnan, uɣen tikeryas, dayen i t-yesḍemɛen, yenna-yas: "Dagi di tmurt, duru ur tqeṭṭeɛ weltma-s. Ad ɛerḍeɣ lɣerba, ad waliɣ." Ihi, akken i yexdem, yunag, yewwi tameṭṭut-is d sin warraw-nsen. Wwḍen kran axxam. Ihi dagi bdant tedyanin. Ruḥen ɣer Fransa, wwḍen kran axxam, ixeddem amzal am yiḍ. Ixeddem amzal am yiḍ, xelleṣ kan, ur d-yessagar ara duru, alamma teffeɣ, alamma teffeɣ-d deg-s. Yerna mmi-s yufa dinna tuffɣa, yufa dinna tuffɣa, yir imeddukal i t-yewwin d yir abrid, ddexxan, ccrab, ar taggara. Dɣa, ihi dagini, ama d dagini akk d tidyanin. Dɣa yemsefham d tmeṭṭut-is ad d-uɣalen, ad d-uɣalen tifxir ɣer tmurt, wala ad idiren di lḥif, ur rebbḥen yiwet. Ihi akka i tefra, akka i tt-fran, uɣalen-d, uɣalen-d ɣer tmurt, argaz yuɣal, argaz yuɣal s axeddim-is, mmi-s yerra-t ɣer leqraya-s. Ihi, dagi nenna-d, attan tegnit tamezwarut, tebda deg useggas n 2008. Ihi, dagi acu d-nebder? Anta tedyanin-nni? Nenna-d melmi di 2008, yiwet n twacult, atan nenna-d yiwet n twacult, di tmurt n Leqbayel, nenna-d yiwet n tmurt n Leqbayel, tawacult tettidir di lehna d talwit daɣen, nenna-d di lehna d talwit. Ihi nesɛa armi d dagi, nniɣ-d tagnit tamezwarut. Armi d dagi d tagnit tamezwarut. Tagnit tis snat, nenna-d rewlen ɣer Fransa. Ihi dagi ma d-nini ruḥen ɣer Fransa, ilaq ad d-nini ayɣer ruḥen ɣer Fransa. Dagi fkiɣ-awen-d tikti, tikti kan. Kunwi tzemrem ad d-tefkem ssebbat nniḍen akken ad tkecmem ɣer tikti, ɣer tikti-agi mi ruḥen ɣer Fransa, ad d-tinim ayɣer. Dagi kran axxam, dagi kran axxam, argaz ixeddem ass d yiḍ ur yeqḍiɛ ara, ṛwan lḥif, aqcic yeḍfer yir iberdan, atan nenna-d kulli am dagi kulli d tidyanin. Ihi, armi d anda akka yeḍfer yir abrid, yufa imeddukal-is i t-yessufɣen, yir imeddukal i t-yewwin d yir abrid, ihi armi d dagi d tignatin. Dɣa mi iwala akken unemhal yemsefham d tmeṭṭut-is ad d-uɣalen ɣer Fransa, ad d-uɣalen ɣer tmurt, wala ad idiren di lḥif, ihi dagini d ferru n taluft. Dagi d ferru n taluft, mi ferru n taluft-agi tedda deg tegnit tis snat. Dagi, umbeɛd, argaz yuɣal s ixeddim-is dagini, d tagnit tis tlata, tagnit n taggara. Argaz yuɣal s ixeddim-is, c'est-à-dire, mmi-s yerra-t ɣer uɣerbaz, yerra-t ɣer leqraya-s, dagini yuɣal kullec amek yella i tegnit tamezwarut. Ihi ssarameɣ d ayen ara wen-d-yasen yeshel, d ayen ara wen-d-yasen ur ttkukrum ara ad txedmem tullist. Mačči akka, ad txedmem kan ayen i d-fkan akk daxel. U kunwi ad tefkem tiktiwin, amek ara tesduklem, amek ara tesduklem, amek ara tesduklem tadyant tamezwarut, tadyant tis snat, tadyant tis tlata, akken d-teffeɣ tullist. Ncallah, d ayen ara wen-d-yasen yeshel. Akka ihi, ssarameɣ-awen afud igerrzen ar tamsirt nniḍen, ncallah.